Hola a todos, gracias por acompañarnos. Soy Oscar Alejandro y les saludo desde la Sala Fénix del Multicine de Casablanca. Comienza esta transmisión de mi Camagüey Streaming. Hoy vamos a conversar y a conocer mucho más acerca de Sex by Manipulation, una banda rockera que estuvo presente, latiendo en el cercano festival Sonidos de la Ciudad, organizado por nuestra Chess aquí en Camagüey. Sobre el tema, enseguida vuelvo. Entramos en el tema, vamos a conversar con Luis Daniel Batista, más conocido por Machine, por el mundo rockero y también los amigos que siempre le acompañan. ¿Qué tal? Bienvenido, gracias por acompañarnos. Gracias a ustedes por habernos invitado acá al streaming. Machine, vamos a hacer un poco de historia porque Sex by Manipulation se deriva de otra banda, de otra. Hay una especie de historia ahí rockera. Cuéntame cómo nació Sex by Manipulation. Sí, a ver, yo después que llegué acá a vivir a Camagüey fui integrante baterista de la agrupación Hirden. Hirden estuve más o menos tocando un año. El director de Hirden decidió desintegrar la banda y en agosto del 2015 decidimos, entre el director, que en aquel entonces era John Henry, hacer el grupo Sex by Manipulation. Sex by Manipulation lo decidimos conversando en la casa como algo normal, que queríamos hacer algo novedoso porque no había nada para presentar acá en Camagüey en los llamados Brutal Fest. Y quisimos probar a ver qué pasaba haciendo algo nuevo. Y hablamos con otros músicos, ejemplo, músicos de la banda Conflict, que también era otra banda muy buena acá en Camagüey, sí, como Juansi, que ya no se encuentra acá con nosotros, y Benny Migoya, que tampoco se encuentra acá. Y decidimos hacer, probamos en el Brutal Fest, le gustó mucho al público como tal, y decidimos ya quedarnos como una banda fija hasta ahora. Es decir, que Sex by Manipulation surge en el año 2015. Tienen ya 7 años trabajando. 7 años haciendo música. ¿Ha madurado esa música? ¿Ha ido cambiando? ¿Mantiene un repertorio, una línea de trabajo? Sí, a ver, la idea de hacer Sex by Manipulation era de hacer una agrupación totalmente estridente, o sea, lo más estridente que tiene la música metal, que es el grindcore. Y según cómo iba evolucionando la cosa, le fuimos incorporando alguna que otro estilo del género metal, como el hardcore, un poquito de punk, death metal, un poquito de brutal death, y tratar de hacer un sonido propio, que creo que lo hemos logrado ya en 7 años. Tratar de que sea un grupo, como nosotros decimos, bueno, bonito y barato. O sea, que a la gente le guste, que la gente disfrute, porque el objetivo es Sex by Manipulation. Ya. Mira, vamos a hacer un pequeño alto. Vamos a hacer una pausa para conversar entonces luego de la pausa acerca de lo que es formato, repertorio musical, tipo de público al que está trabajando y también una pregunta sorpresa te voy a hacer. ¿Está bien? Vamos a una pausa que tiene mucho que ver, por supuesto, con esta banda rockera, Sex by Manipulation. Your wishes repressed in your mind, flagellation burning you inside. Your wishes repressed in your mind, flagellation burning you inside. Take
scratch, the picking lock. The bad part, blow your skin. With the honor of my whip, in my life, saw your twist. Until you can over me, domination or submission. Domination or submission. Domination or submission. Luego de la pausa, recuerdo que estamos conversando con Luis Daniel Batista, más conocido por Machín, director de la banda Sex by Manipulation. La pregunta que te quería hacer en cuanto al formato, ¿cómo está compuesto Sex by Manipulation? Bueno, yo estoy a cargo de la batería, Johan Henry a cargo del bajo, Robin Valera es el integrante más nuevo que tenemos, a cargo de la guitarra, y Carlos Álvarez es el cantante del grupo. O sea, El un vocal, formato como también se le dice. el vocal, un Ya. formato de 4 músicos. Machín, cuéntame, desde tu punto de vista llevas ya muchísimos años en el género rock and roll, no solamente en Camagüey, sino también en la provincia de Santiago, que eres originario de la provincia de la Tierra Caliente de Santiago de Cuba. Cuéntame, ¿cómo ves la salud del rock and roll en nuestra provincia? Bueno, yo creo que está bastante en una temperatura, después de haber estado 2 años casi sin hacer nada debido a la pandemia y haber tocado ahora en el festival, veo la temperatura bastante arriba. O sea, también el deseo ese de compartir, de salir, de friquear, de hackear, como nosotros decimos, ¿no?, en el hardcore. Y creo que hay mucho público joven que se está interesando por este tipo de música, incluso por la música también más extrema que este tipo de música que yo hago. Y en Camagüey se ha caracterizado por tener muy buenas bandas. El jueves se estrenó, que fue el primer día del festival, ya pasado, se estrenó una banda que se llama Incentro, que hace un estilo musical que se había perdido ya en Cuba, que es una especie de alternativo grunge, una propuesta muy fresca. Hay otra banda nueva que se llama Euphoria, que es sobre una banda de death metal melódico, y ya la conocida banda de Browser, que también es un poquitito vieja. Creo que está por lo más o menos 5 años, o más o menos 4 años. Creo que si Camagüey se mantiene así y los músicos siguen haciendo otros proyectos y siguen insertando principalmente a la gente joven, que es lo que va en un final a relevarnos a nosotros y que el metal se mantenga, Camagüey va a volver a ocupar la plaza que tenía muchos años, que era una buena plaza de metal acá en Cuba. Bueno, sin dudas la crítica especializada siempre puso a Camagüey en uno de los puntos más altos de nuestro país en cuanto a la cultura defensora del género rock and roll, porque bueno, el Brutal Fest, el Sonido de la Ciudad se hace aquí en Camagüey con bandas invitadas de todo el país. Machín, gracias por acompañarnos, gracias por estar aquí, pero bueno, el tema continúa porque voy a conversar con otro integrante de la agrupación rockera Sex by Manipulation. Gracias por estar aquí. Hacemos un alto, pero enseguida vuelvo. Como les decía anteriormente, vamos a conversar con el más joven integrante de la banda Sex by Manipulation, me refiero a Robin Varela. ¿Qué tal? Bienvenido, gracias por acompañarnos. Gracias por la invitación. Robin, cuéntame, eres guitarrista. Sí. ¿Cómo ves la parte del repertorio de Sex by Manipulation? ¿Tenía que ver con lo que tú hacías antes quizás? ¿Esto te exige algo nuevo? No, fue un cambio un poco radical, Sí. porque yo comencé con una formación prácticamente autodidacta, con ayuda de otros músicos y tal, pero esto fue un choque, un género nuevo, el grindcore, nunca en mi vida lo habían escuchado ni mucho menos ejecutado, fue un choque en la vida real y tuve que adaptarme a la forma de tocar, a cómo suena el género. Además de las fusiones y todo, la parte técnica de la música, bastante complicado. Robin, apenas llevas 2 años en la banda Sex by Manipulation, es decir, que entraste en una parte de confinamiento en la etapa de la pandemia de la COVID-19. Va a ser primera vez que te presentas entonces en un festival en vivo. Cuéntame tu experiencia en el pasado Sonidos de la Ciudad. Bueno, fue una experiencia gratificante, la verdad. El público camagüeyano apoya, sobre todo bastante a las bandas de la provincia. Esta manera de compartir también con otras bandas del resto de Cuba, la verdad es una experiencia bastante impactante del buen punto de vista. ¿Qué puedo decir? Es realmente genial. En cuanto al poder- impacto que tú crees que tuvo la banda de ustedes en el público, Modestamente pienso que fue bueno. el público lo sigue. El público lo sigue, lo disfruta
les llega un poco la música. ¿Crees que llegaste ya a la banda que estás esperando? Es lo que he pensado desde que entré. Esa es la tuya. Sí. Bueno, pues Esa es la éxitos tuya. entonces, que la pases bien ahí en Sex Manipulation. Tienes un director excelente, un buen amigo entonces del equipo de mi Camagüey Streaming, así que ya lo sabes, aprovechala. Y mucha música, ¿está bien? Vamos ahora a acercarnos un poquito más acerca del Festival de Rock Sonidos de la Ciudad, organizado por nuestra asociación Hermanos Saiz. Sobre el tema, ya regreso. Bueno, mi gente, somos el Brasil Camagüey. Una vez más para ustedes, vamos a romperlo todo. A veces en la vida hay que romperlo todo y volver a empezar. Romperlo todo, volver a empezar. Salir para siempre, no sin final. Romperlo todo, rediseñar. Tanta amargura tiene que parar. Si no tengo ganas de la vida real, coger mi tabla y la cara para patinar. Coger de visión por el entrenamiento. Metas palancas que me queden atentos. Soy una responsable que no para de gastar. Lo que está haciendo es esta monumental. El día como hoy quisiera todo terminar. Yeah, rompelo todo y volver a empezar. Rompelo todo, volver a empezar. Vale para siempre, y no sin final. Rompelo todo, rediseñar. Tanta amargura tiene que parar. Cabeza con problemas que no pueden resolver. Solo esta no tiene éxito en el que perder. Tantas son personas que no quieren vivir. Gastados de la vida, si pueden renacer que rompelo todo, o volver a empezar. Disfrutar el silencio, nada va a cambiar. Que rompelo todo, o volver a empezar. Disfrutar el silencio, nada va a cambiar. Rompelo todo, volver a empezar. Vale para siempre, digo sin final. Rompelo todo, rediseñar. Tanta amargura tiene que parar.
Momento ahora para conocer un poco más sobre el Festival de Rock Sonidos de la Ciudad y además un integrante que vino de la provincia de Holguín. Me refiero a Raúl Cardona. ¿Qué tal? Bienvenido. Gracias por acompañarnos. No, y gracias por invitarme. Raúl Cardona es investigador, estudioso del género rock and roll. Además, es promotor y organizador de varios eventos dentro de la provincia de Holguín. Dígase Metal HD, dígase Romerías de Mayo, que está incluido en las Romerías de Mayo. Sí. Cuéntame entonces, ¿cuál fue tu presencia aquí en Camagüey? ¿Qué hiciste en Sonidos de la Ciudad? Bueno, en Sonidos de la Ciudad, que es un excelente festival, tuve la posibilidad de participar en el evento teórico, presentando mi libro, Escaleras al Cielo, el rock en Holguín, un libro publicado en el 2018 por Ediciones La Luz, y 2 documentales. Uno se llama Rock en Cuba, un documental del 2005, que se le hizo al Festival de Holguín, que realmente no ha tenido la visualización que me hubiera gustado, y lo traigo acá. O sea, lo traje para poderlo presentar. Y el de Swish, que es un documental muy bueno que se llama Swish 15 años, una carrera de fuego. Swish, que precisamente son la banda que se ganaron el Cuba Disco en la categoría metal este año, y entonces por eso me pareció interesante poder presentar ese documental. Cuéntame el libro, ¿de qué va? ¿Cuáles son las interioridades de este libro? A ver, esto es un texto que, bueno, como lo dice, cuenta la historia del rock en Holguín de manera cronológica, potable, que la gente lo pueda, no solo el que le guste, el amante del rock y del metal, sino de aquel que a lo mejor no le interesa y lo descubre y comienza a gustarle a través del libro. Esa fue la primera idea. Este libro trae un coautor, que es Zenobio Hernández, uno de los musicógrafos, yo creo, más importantes de la literatura, si de música estamos hablando, ¿no? Con varios libros publicados. Y para mí fue una experiencia bastante buena hacerlo con él, que además tenía el oficio de la escritura, que es muy difícil cuando tú tienes ese cúmulo de información, después qué haces con ella, ¿no? Y cómo logras potabilizarla y entregarla a una editorial. O sea, se sabe que un libro de rock es muy difícil de publicar, y entonces si lo que entregas, como uno dice, un ladrillo, o sea, se te hace más difícil. Claro, entonces eso había que darle una forma, y él me ayudó muchísimo, principalmente con esa parte. Raúl, ¿este libro se comercializó durante el festival? Este libro sí, se presentó y se comercializó, ¿cómo no? Qué bien, ¿cómo fue la aceptación? Sí, bastante buena. Se agotaron seguramente. Sí, a pesar que traje pocos ejemplares, pero sí, se agotaron, y me gustaría, bueno, usar esta plataforma, esta posibilidad que ustedes me han dado, porque yo siempre digo que me voy a sentir muy feliz cuando Camagüey por fin pueda tener su historia contada en un libro, porque yo creo que ya es necesario que, no sé si intencionarse desde la propia asociación, o bueno, en fin, buscar una manera de que se pueda publicar la historia del rock en Camagüey. Yo creo que sería muy interesante. Camagüey ya ha tenido bandas y ha tenido un movimiento bastante interesante cuando tú lo miras así en el circuito del panorama nacional. Claro. Raúl, el hecho de ser organizador, promotor, creador de varios festivales dentro de la provincia de Holguín, ahora mismo, por supuesto, Romerías de Mayo es como el termómetro de qué pasa con el arte joven en todo nuestro país, te da la posibilidad de conocer e interactuar con varias bandas de nivel nacional. Todas las bandas de Cuba han pasado seguramente bajo tu mirada, bajo tu mano, en el Festival Romerías de Mayo. Cuéntame cómo ves la salud, cómo ves la efervescencia del rock aquí en Camagüey, sobre todo en esta pasada edición de Sonidos de la Ciudad. Mira, me tomó por sorpresa ver cómo Camagüey, a pesar de 2 años de pandemia, hay bandas que se están formando. Eso realmente, cuando tú haces una mirada a nivel nacional, el proceso ha sido al revés. Por 2 años de inactividad, precisamente muchas bandas se desintegraron, y era obvio, ¿no? Que sucediera. Y además yo creo que también que a nivel internacional también sucedió. Yo creo que eso era un fenómeno que iba a suceder no solo en Cuba, sino en otros países, y en Cuba estaba sucediendo. Y yo llegar a Camagüey y ver que había en formación 2 bandas, me tomó por sorpresa, y también habla de eso, de que realmente en Camagüey hay una escena que mucho más allá de descender, lo que estás ascendiendo. Y yo creo que el festival sirve de plataforma también, de presentación y de plataforma para que ellos a la vez puedan seguir concretando eso que quieren hacer con su música. Bueno, Raúl, pues gracias entonces por tu opinión, gracias por estar aquí, por ser parte del Festival de Rock Sonidos de la Ciudad de la Chiesa de Camagüey. No, gracias a ustedes por invitarme, para mí siempre será un placer estar acá. Un gusto, compadre, de verdad que sí. Hacemos un alto, pero enseguida vuelvo.
Y para concluir, vamos a conversar con un personaje bien peculiar dentro de nuestra casa, el joven creador dentro del HS de Camagüey. Me refiero a Alexander Machado, más conocido por El Chapa. ¿Qué tal? Bienvenido. Gracias por acompañarnos. Gracias a ustedes por la invitación. Chapa, casi siempre se te ve vinculado a la música electrónica, sobre todo por la parte musical, la parte de los DJ, el trabajo con las máquinas. Pero ahora estás trabajando directamente con este género rock and roll, que además lo has hecho en otras ocasiones, directamente con la parte del sonido. Cuéntame, ¿cómo es este desarrollo, cómo viste, perdón, el desarrollo del festival Sonidos de la Ciudad? A ver, el Ciudad Sonido de la Ciudad, primero que todo, siempre ha sido un evento característico de nuestra provincia, un evento de lujo para mí, en el cual he tenido el placer de participar muchos años. Por motivos de la pandemia, cosas que sucedieron en el mundo entero, se paró, se hizo de manera online, pero ahora se retoma una vez más y viene, para mi entender, con más fuerza. Claro. Porque es ese afán, ese deseo de tener un festival presencial donde el público camagüeyano pueda disfrutar del trabajo que hacen las bandas de nuestra provincia en conjunto con bandas de otras provincias de nuestro país. Y para mí esto ha sido espectacular. Me tocó la parte, ¿no?, de amenizar entre banda y banda, de poner música para que el clima se mantenga, y fue genial. Es decir, se puede decir que eres uno de los defensores del rock and roll también en Camagüey. De hecho, yo cuando comencé con el rock and roll, estuve en la música electrónica, he participado en los festivales de rap, pero mis inicios fueron con el rock and roll. Yo me considero rockero. Bueno, pues ya, ahí está. Y aquí estamos. Chapa, gracias por acompañarnos, de verdad que sí. Gracias a ustedes una vez más. Gracias por compartir tus criterios, sobre todo referentes al mundo del rock and roll, específicamente con el Festival Pasado Sonido de la Ciudad. Gracias por acompañarnos. Así llegamos al final de esta transmisión de Mi Camagüey Streaming. Como siempre, gracias a ustedes por seguirnos en redes sociales, a nuestros invitados aquí en el estudio y qué decir del equipo de trabajo de HC Producciones. Hasta entonces, nos vemos.